letsholo la go lwantsha borukhuthi mo lefatsheng la Botswana. Ha ne go na le kagiso go sena dikgoberego go na le bangwe ba re iphethelang nka bo re sena sebaka sa go nna jaana. Re kopane ha ka gore go na le bangwe ba ba ipoleletseng ba e le gore ka moana a bua kgantele ba a rera gore ba go dira jang gore ba tsenye masheleng mo dipateng tsa bone mme se ka thulaganyo e leng gore ya amogelesega. Kgantele ha re le ha ba gaetsho tautona o na a bua ka gore ba sepodisi ba tsa Botswana le masole ba ipaakantse gore ba tepanye le bape ba ka lekang gore ba dire dingwe tse e leng gore di tabo di na le go dirisa dikgoka. Mme ke santse gore ke gakolole gape gore gape tautona na lebala gore a thalose gore mme le ene gape o na a rebola ha re na le mapodisi gore ha ba tsena mo letsholong le ba leke gore tiro e tona e tabe le go ruta batho ka mosola wa go tshegetsa molao, go tshegetsa molao wa ditsela, go tshegetsa molao wa gore o ska wa utswela mong ka wena. Mme ha go ntse jalo ba gaetsho le ha go tautona na a laetse mapodisi a bua le ba mapodisi jalo ha gore le gore anong ba e leng gore ba utwa molaetse ba go itirela hela. Mapodisi mo pusong e leng ha ya gompieno ke batho ba e leng gore tshwanetse gore ha mongwe a ba leba masole a itse gore ke bone ba ka sielang ko go bone ke bone ba ka mo sireletsang. Mo nakong e nngwe no iphitlhela gore batho ba na le pelaelo gore a mapodisi ke batho ba ka ba thusang kana jang. Mme re tshwanetse re tlhaloganye gore mapodisi ba bereka mo kgatelelong e seng kana ka sepe ka nthata ya go thaela ga ditsompelo. Yaanong go reela gore rona rotlhe ba re leng hano re tshwanetse gore re thuse mapodisi ka gore ha o sa le thuse gompieno gore le tshware ene motho o sa dire sente ka moso motho ene o tsoga le kwa gago. Jaanong re tshwanetse gore re itwaetse go disana le mapodisi re direle setšhaba sa rona re bone gore go nna le kagiso le tokgamo mo lefatsheng la rona. Mme ba gaetsho ke ne ke kopile gore ke te ke leboge re thotse hano ditiro tsa rona di dintsi tshwanetse gore re tsweisa ditiro tse dingwe tsa puso ditiro tsa rona ko malwapeng go setse go le maitseboa tshwanetse gore re go gotsa mollo re baakanyetse bana se ba se hitholo ga teng selalelo. Mme ke ne ke re ke a itse gore mo toropong bangwe ga re gotse mollo ga re go simolola re go tsa mollo ke ne ke tlhalosa. Mme se ke se buang ke gore ke go a go dira tse dingwe tsa ko malwapeng. Mme ga ke batle go senya tiro e ga ke batle go senya nako ya lona ba gaetsho ke re a re mo boemong ja ba sepodisi ta re lebogeng bothe ba ba boneng go tshwanela gore be re tile hano. Tiro e hano ke tiro e leng gore ne ke bua le mototegi Ramaotwana hale e le wa justice ene e le gore nna ke romile gore re go batho re tabo re dira le mapodisi gore re tshware batho ene tabe le ene ha ba tsa ha ba isa ka go ene ene Ramaotwana ke morake re itso kana ha tautona go sena go rebola mo ra gore rona ha re tswa ra go thusa mapodisi ba go gasa molaetsao le ena ntse re nyane ke ntse ke eme ke re tere kopane re bua gore ra go gasa molaetsao yang wa gore re lwantshe borukhuthi. Jaanong a re tshwaraganeng tiro e ba gaetsho le ta re bona mo malatsing a ntseng a taona a di-holiday ya re rothe a re tsweng a re baruti a o mang a re tsweng re ye go thusa go lwantsha borukhuthi. Mme ke ne ke re ke leboge ka go gapegileng bothe ba le boneng go tshwanna gore be ba na le rona mo nakong ya gompieno gore re rebole tiro e a re kganneng borukhuthi ha re batla gore borukhuthi bo hele mo lefatsheng la Botswana re ka boehetsa. Ke a leboga motsamaisi tiro. Mothoetso o tsweletse a bua jalo A re mo ene opeleng tona diatla. Moeti Mohasa mme ebile a bolela gone gore mo nakong ya gompieno